Pini ladak ne-ik Prodip Hanse ahem neli nangledun masapso der-ik chatlo. Lasi lamthe isi cho-arju ponji pu, lasi lamthe isi karjuji alam abang lapusonlo je pini arni piningve ajo sining recho ase mate barithe arnam chorkli chophejoji pulo. Lasi piningve ajo sadi sapor mephun ma me-et ma, lasi alangli pen lamthe isi arju ingtung. Lapulo rat atum nangchetongdunlo, sarmar sarthe atum ta lapen koson lone. Se sadi hajar lo, kuru kulak aphan ta charjulo, kuru kulak angthanlo. Sadi sapor kemesen pusi nangkethan. Tangte nangli moning adap aphan sining recho ase chorkliji aphan ko-ansi kachesik ponlo? Kachesik pon ke la arnam chardom chardi ahut abang ke don rap aphan chephan nang pu alam si amunthi lo, kamunthi pen ta ako neli abang ta cheparju-etlo. Lasi langpong langthe ta abang don rap atum ta langdunpo, neli menang tirikam chelangdunpo, lapen kethekthe ason an ta kuru aphan charjupo. Tangte kurusar ke dak arong lo ma mate angtan pen rong kevang? Angtan kali, dak rong isi ave, mepunu. Oh. Tangte lapen ladak dak arong pen member, rong asar lapen don rap pen pine akerap nangliphan do ma? Don rap pen ta ekerap do, lapen member atum pen ta ekerap dolo. Bang la non malom agasu arlung keklang abang ke, bang epajir bomlo, neli ta chodengdun bomlo. Tangte nangliphan akerap nangpidun pulo, lasi mat mat ahin pensi nangliphan akerap nangkepidun-iklo? Karbi Anglong pen ta do, APHLC atum abang nangrap do. Neli ta amei meeting dun bom asi abang ta. To chokli chopiji ahut ke sapso rapdun nangji pulo abang nangpajirlo, neli ta chodengdun. Alangli moning adap sining recho ase mate barithe ase chorkli chophejoji aphan piningve ajo sadi sapor ta mephun me-etlo, lapen moning adap aphan ta alangli kachesik dolo, lapen angtan pen ta alangliphan kacherapdun do-iklo, lasi ansose moning adap sining recho ase chorkli chophejo mephun me-etji aphan alangliphan ta neli ahin pen ahirjume pidun-iklo. Kardom pune ko. Kardom pulo ke.